Amalawi, what is dirty money? Ndalama zimene timapeza mopanda dongosolo. Kugulisa chamba, madragi, kuba, katapira, juga. Boma limaletsa kweza nsomba kuleki Malawi. Ena amawedza nomagulitsa. Kocha makala and even village bank. That is dirty money. Timalimbana ndi anthu olemera kuti akuchita money laundering. Akuti Bushiri mpinga njira. Akuzembesa misonkho. What about poor people? Oumba njerwa, maganyu, matenanti olima kumunda amandira malipiro pamanja without paying tax. Mabidala amapeza contract yomanga nyumba makwalala patengo 5 million, 800,000, 2 million. Amandira yonse pamanja osapereka nsongo. Amalawi tichepese majerasi. Tiyerekeze munthu wa bankuku, wina wa bambuzi, osewa ndi mbavu. Same applies ndi dirty money. Yochokera ku makala, ina ku armed robbery. There is no difference. That is all money laundering. Tiyerekeza traffic, agwira minibasi yopanda mapepala. Mapeto ake andrapo zawo ndikumusiya kuti azipita. Vuto si driver koma polisi. Corruption sinkhondo yolimbana ndi anthu amene tikuona kuti akuchita bwino pachuma. Tapita ku immigration, road traffic and every government institution amene akukhomerera santhu olemera. Boma limaletsa kocha makala. Ndi chifukwa chani makala omwewo amaotchedwa kumwanza, uneno komanso nchewu. Kwa makala amenewa akupezeka planted. That is corruption and money laundering. Taona ni ku judiciary olemera samangidwa chifukwa majaji amandira dirty money. Zilingadwa traffic kulandira dola ku minibus yopanda pepala. You can't blame a driver. Even maloya amateteza mbava zoopsa. Taonapo maloya akuteteza anthu akupha. Chigawenga chinachola nyumba kupha munthu ndi kuba ndalama. Kukoti amatetezedwa ndi maloya. Maloya amenewa amalipidwa ndalama zakuba. Now funso nkumati tikulimbana ndi anthu olemera okhaokha chifukwa chani amene akubisa ma passport ku immigration ndioimba. There is a guy ochokera ku Mangochi anasaka passport chaka chatha, anapeka ndalama, anatirisha 200 to 300,000 passport sinatuluke. Kodi amene akubisa passport manager ndioimba. Corruption is a system. Tikuyenera kupanga blame my institution, judiciary, police, financial intelligence and so forth. Makala amenda bwanji kutoka ku nchewu up to Ndilande market. Chamba chutoka nkhotakota ndikafika ku Blantyre. Ndivuta Bushiri kapena telefoni ya mpinga njira. Money laundering, tax evasion is not about rich people. Anthu osauka ndi amene akupanga corruption kwambiri kuyerekeza ndi mabwana. Ndapita ndi midzi mukaona akalimbana za subsidy. Mafumu akukhomerera anthu awo. Kodi ndolemera? Ngakhale kugula fetereza kwa Adimaki akukhomeredwa anthu osagula fetereza. Akuwauza kuti fetereza wa 10,000 upereke 20,000. So let us blame them all together instead of hatred. Munthu akalemera akakhala ndi ndalama si chimo. Mukapita maiko ambiri ogwira ntchito amapereka misonkho yokwera kuyerekeza ndi ma investor. Ngakhale ku Malawi kuno ma civil servant akupereka nsongo 40%. Koma ma investor akamene ndi makampani awo akamene akupanga ma business akupereka nsongo chepa. Ku America Jeff Bezos, Elon Musk, Mark Zuckerberg ndi mabilionea. Pa stock market samagulisa mashare, amangobweka ndalama ku mabanki and use stock holdings ngati collateral. Monga mukudziwa ngongole are not considered taxable income. Koma ukagulisa mashare ukhoza kulipira nsongo. Ndiye zimene akuchita anthu olemera amene mabilionea ngati Elon Musk, Mark Zuckerberg ndi ena otero. Iwowa akafika pa stock market samagulisa mashare ya makampani. Zimene amachita amangotenga loan ku mabanki ndi kuyika collateral stock holding. That is why mudzapeza kuti Tesla ndiya Elon Musk, Meta, Facebook ndiya Mark Zuckerberg,
samalola kutenga masheya ndikuwagulisa anthu ena. Mwachidule American billionaire amazemba msonkho wogwisa ntchito system imene ilipo kale. Same applies ku Malawi. Anthu olemera amagwisa ntchito ma office akatangale kozemba misonkho. Should we blame rich people kapena ma officer in that institution? Mabodza abakiri mu Lusi TV bakoza TBB osali mati. Munthu olemera akafika pa immigration akhoza kugwiza officer ndikubeka ndalama. Ngakhale passport inu mukhoza kuendera zaka passport osatuluka. Munthu olemera akhoza ngofika ndi 500,000 ndikutuluka siku lomwelo. So the problem is the system. Tisachite blame anthu kuti ayi anthu awawa ndi anthu akuba, anthu awawa this, anthu awawa that. No, munthu akakhala olemera si chimo. Matimu aku Europe, La Liga, English Premier League, kuli Madrid, Arsenal, Barcelona, Manchester United. Matimu onsewa amapereka misonkho yochepa kuyerekeza ndi player amene amayimba ntchito. Haaland mwachitsanzo ku Manchester City amapereka msonkho okwera, koma timu ya Manchester City imapereka msonkho ochepa. Who should we blame? Arsenal, Manchester City, kapena British government? Tafera kaye Nyamata ndendi kudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha Wabakiri TV. Mukayenda kupita Westcom, immigration, water board, judiciary, and many institutions tiwapeza kuti vuto ndi maofisa. 1964 kunali lawyer Colin Cameron anali lawyer wa Henry Chipembere. Kamuzu Banda anakhazikitsa lamulo limeneli limanena kuti munthu akamangidwa boma lili ndi ufulu wompanga detain 10 years or 20 years without trial. So Colin Cameron anapita ku court ndikukatenga injunction amatsutsana ndi chiganizo cha Kamuzu. Ndi chifukwa chani akufuna kumamanga anthu detention without trial. Kamuzu atadziwa kuti mlandu umene undiluza anakwiya ndikumpanga deport zungu ameneyi kuti azipita kwawo. Mlandu unathesedwa. Amalawi akhala kuzunzika zaka 31 kumangidwa detention without trial. Machipisa Muntali kwa ukulumpi anamangidwa 27 years in prison, anatuka 1992. Titandira democracy lamulo limeneli linasinthidwa. Kodi anasintha chifukwa chani? Kamuzu amagwisa ntchito detention bill kuzuza anthu achipani otsutsa boma, anazunzidwa kwambiri. Munthu wa democracy taona milandu yopanda ntchito akamamangidwa aiwe wapezekani corruption, kulandidwa katundu, kuzunzidwa. From there mlandu uja sumapitirira umakhala 10 to 20 years. Katundu mabank account frozen. Mwana waine amakanidwa kupita kupangidwa treat mpaka na tinantu mwana atintumize ku Malawi. We sent our child here kunoko ku Malawi. Atabwera kunoko ku Malawi, boma la South Africa linalemba chikalata kwa Stephen Kayuni. Amene Stephen Kayuni yo pa nthawi imene yoyo anali I think DPP. Anakamba kukana kuti mwana waine apita akalandire treatment ku Kenya mpaka mwanayo anamwalira. May 2023 akoti anathesa mlandu wa Bakiri Muluzi umene amaganiza kuti anaba ndalama zokwana 1.7 billion. Anauthesa mu May 2023. Now May 2024 akoti anathesa mlandu wa Saulo Silima umene amaganiza kuti anaba ndalama ndi sata. And this time around akoti athesa mlandu wa Norman Chisale umene amaganiza kuti anapeza katundu munjira yakadangala. So these things zikuchitika chifukwa chani? Vuto la makoti anamanga Chisale ndikumanda katundu, anamanda mabank account, koma analephera kubweza chilungamo. Iyeyi wakhala kudikirira chilungamo ku koti zaka 5, chilungamo sichinabwere. Now angothesa mlandu chifukwa boma alibe umboni. Stephen Kayuni Mulungu akukhululukireni. Kumene muliko Mulungu akukhululukireni.
munazuza ine, munazuza family yanga, munazuza azibale yanga kuvutika because of you. One day chilungamo chidzaoneka. Chifukwa iwowo ndamene anapanga zinthu zabodza zimene anzawo akuvutika nazo today. Endi ndiliuze mtundu wa Malawi, a Stephen Kayuni ndakana kwakhululukira. Ndinayankhula nawo pa foni through munthu wina wa MCP kupepesa a Stephen Kayuni, kunipepesa kuti adandilakwira. Ndipo iwowo alilede kuthandizira kubwera kuza kupepesa ineyo ndikunena pano pa mtundu wa a Stephen Kayuni nkhani ndikunama mubwere pano pa Zodiac muzanene kuti Chisale amanama. Do you have evidence of what you are saying? Yes, I have. Ndikuti. Are you aware? I repeat. I repeat. Mukulankhula kuntundu wa Malawi ndipakanema apa. I repeat. Amalawi ngati Stephen Kayuni akukana ndikumpatsa mwayi apite ku koti, ndikumpatsa mwayi abwere muno. You have evidence of what you are saying? I have evidence. Ndipo amapita kukauza anthu enacha koda chimwene yake sada ndikhululukire ndendi kuti yankho yake sindayankha amene mukwatuma achanso ndikuyankha pano pa TV. Stephen Kayuni sindiza kukhululukirani moyo mwanga ndimapemphera of course, koma sindiza kukhululukirani. Munazuza family yanga, munazuza ana anga, kukuuzani kuti lipirani school fees za mwana ino ndikukana.